Nunu nyiklok hayan la imum na ija. Ija ngok ajine ngok berbejam ido anye. Ketosin nun kapa dole ija. Nyik nyi ya yobi do ija. Ija nun kastoke. Oka ngok berbejar kane ija nun kapa dole. Doya do MLA imalahin nunuk samne mo yebe. Doya do minister imalahin nunuk duklo duk at kula nguluk gedan nyilo rengam dakko. Huk ngunu kok at kula ngunu isem nyilo rengam dakko. Ngunu kok at kula ngunu ka iriem nyilo batiem hela. Hi ijaga yenam duna ngade agmem jam ngan tayom da hone japek lasin idu bi agem ngo em jal la tama. Higi ngunu ka leku loka panchayat loka ye lela. Ngunu yerep dage loka taken ribaga haka Pradesh Council member idak lokke ngunu higi lekelo ngunu constituency higi Galo area ngunu ke 7 MLA ngok kato. Oke hogo 1987 hogo ngunem government lekelo Union Territory em to. 1977 oke ngunem statehood jitku. Ogo ngunuk MLA hamum goina. Ngunu ogo West Siang higi ngunu MLA pigo a maya si East Siang a aum go. Ngola Todak, Lujum Ronya, Tadik Sije, ngunu apie. Oke Tolke Gegong Apang, oke Tapum Jamo, Bakin Pertine. I mean, me si statehood jiknam ogo 30 MLA Arunachal ko. Statehood jidoko 60 be moknam. 60 be mokyo ko ngunu, ngok constituency ta nyot nyorak Tabari me ang bagre hi, set area bue ngok constituency ku. Ngo bue kila dola higi 30 em ngunu 60 do me ngok constituency ko adek ba mok lagi do ngok kamun ma ngo him ngo jabak kai ba hoke hipu ga rug dola. Hi ngo constituency ba rus nam me. Rus ge le iknam ma higi MLA ngo da len go jikila oke. Abam ba dodok le ko jikila. Ok adek ba mok kula ngo len go jikila. Leum ba iduo ko ngok sin Gegong re ayam re muk lo. Gegong ga yen mam ayamar ba mu ye ba miro to ba mu maim da ngoi da meeting lo ayo ngoi da jiki gap jiki do na ge ngo uda politics do bing kika kela ili mam itnam ngo ka ogo hok ngor sitem lost ton me. Oksin ngok mu nam ga karna dolu ga da hilolu ne mendok na hingun ke nyima area bidu. Anyit area bidu. Ama muala, tutama oga dama muala nyit area bidu. Ngul kige nyima bidu. Amin ba ngok mun ma mun me higim ngok nyima group loka pa ba do ba emla ngok mun me na. Irep nam ma hogo ngunu nyiyem ngunu arab mokaku. Nyi amna guminen kate, nyi amna sin, nyi klokin, ngakak mona ngo nunne munyi oka, nunne besi gaba, ogo nyi yem no invite gen maka. Agam ila nyi ye, nyi tutan go baka. Election an go jiki go nyi gonna. Oko kulo sin ako ta nyi go abaka. Oksin nun besi aba nyiya butem jikena. Nun gumina gata agang ama nyigom memur du na mema memma nun ajigo nun na ngo hilo mendak na ngo MLA itkuma mendak na nun hard na ke. Nyiko no hard na kai. Hilo sin nun nam kojo a imar mengge ba. Nunu hogo dangmole nyiko ikina menlaka. Kut len go ikina menlaka. Yom to len go ikina menlaka. Yom to len yang ngo yebe yebe mengina. Nun sin ogen harbe ena. Hilo sin kentone jiki yom ngunuk tudum party jiki dona mutlade. Nuna menlaka. Manyi jijaba jarkar contest nun abiyana kento yeb mai. Nun abiyana ema dolpe. Nun abiyana nin lape. Kintu are group ngunu kombo tadina. Dego Panya, Pakma, Oke ta ngom dirba ya gang dola. Manyisin nunu ngul an korte si impan. Kep dole nak bolo aina doctor Ijum duna. Doctor Ijum ngo ilma miom doctor Ijum in tiktem piri ba pato. Munye ijaga ba pema munye asa gurja bima munye. Me doctor Ijum iyom sin manyi un an contest done. Manyi an contest. Igela sin doctor Ijum a me berjabidu. Me to jidu. Hi me jiem nun kat lakang nun nemen nake. Ija ngo nun nem ija alba ta kat balaka. Kem maya hi ken le program am lead du. Hi maya du ngok awa i ngo ija program lead du ko ja hi ngun ake do logum higi 90% do na ko jangge bala. Emba mulak yom egnam. Is neriya is terem lanam. Em neriya em la gurem lanyam. Oka abuga me ni tuma, menggura temlo terem lanam, igura temlo terem lanam. Tangko sumlo ruyum lanam. Em yom yoge nunu, yoge mensa. Ija dopsin higi election ne atu. Har de atu. Nun bidiyom, nun isneriya isterebiyom, nun emneriya emurebiyom. Yo, ya yem torok tut ma ya tatna. Nun ne kakai, nun ne engkai, nun mayam tinem dengkai. Is duyom, tel duyom, addo dumaye. Dumayom adduye, adduyom, ta guminen hareso. Ta hoinen hareso. Okay, jaina example. Ija nunu nyiklok hayar la ibum na ija. Ija ngok ajine, ngok berbejabido anye. Ketosin nun kapa dole ija. Nyik nyi ya yobido ija. Ija nun kastoke. Oka ngok berbejar kane ija nun kapa dole. Doya do MLA imalahin nunuk samne mo yebe. Doya do minister imalahin nunuk duklo dube. Doya do montri ikmalahin nunuk iklo tibe, nunuk doklo dobe. Nunuk hatuang kabe, nunuk kogiang kabe. Doya do aige nyigo yebe bitona. Ngunam hok ad kula ngunuk gedan nyilo rengam dakko. Hok ngunuk hok ad kula ngunuk isem nyilo rengam dakko. Ngunuk hok ad kula ngunuk iriem nyilo batiem helarik dakko. Agem ye mudko, mudi lang mana dolua nun naka. Doi ado aaj bolta hai nun nem. Nunu han dolua. Ngo deka he. Dangmo leng katba. Dangmo senior most, hok galo, hok dolu oke, henya ya ru da, dangmo en laka. Hok he, dolu ok henya na tumpak laka. Tumpak ne, ta, orio ka gada, tumla, tumpak ne, MLA mo kane. Dangmo la ni uti kak na, nung pu jible, abia na kere na. Kudi ngo, urom sin inyap kaba, nun jima. Yom to sin inyap kaba. Jima, hilo sin ngunuk आशीर्वाद। हम लोग को ऊपर पार्टी का आशीर्वाद से आज केंतो MLA हो रहे हैं। O ngunu ija hilo nunu aldo na ko jengki balaka. Em yom ako memenska. Yo we ngune milamai. Igela nune bisas madu. Nunu akuma ige, nunu ajigo ko kilo yo yo bide hem madu. Ngunu ajigo nyima yadu, nunnem permem ngok komotat ne nyima yad naka. Ngok dego panya nyima yad naka. Ilbesin yenam durnum ajigo mujin lak naka. Hirim nunam ngo mendak naka. Em, nunu hilo albe iyom, alone kentoin alieso. Oka ngo sorkari bakana. Ngo 15 साल ko sorkari bakana. Ingam lama. Mahatma Gandhi nguluk partone iyar nama public ke mem ingam lak malela imulel nye abna mapka. Mahatma Jawaharlal Nehru in India ke money ingek nama Jawaharlal Nehru ne sin imulem ija 100 ko kilen duku. Nyi ye don polo sin leken ko abuem uriom pesem kahem maba. Ye kube ye kube kat maba. Don polo yirkik laku pesem higi koror koror ni ye pesem mili hima dom don polo yirkna men laka. Aken we mili aken Asa bír bepom nam mesin bili himan top Donyi Polo yirtu. Gai be hin leave denam yad go ilado. Kento yad go ilado. Doya yad go ilado. Igim alone kento imado isong. Alok kyu hire korega Arunachal ko apna constituency ka alek na ine kadlem. Siripik 30 wari ju. Alone isin nunu. Hi kento ikmai be alone ke bapur ko kana aye kitu nu duk so elpe. Age bia delen ikmai so hilo nunu permit toke. Sweeper doisom, labour doisom, peon doisom. Hoke 31 hoke aigo nyigo ilajuke. Age mutke. Akle kaba doi ado, rike riela te, pusi doke tol kore, nyima group amigi, nyima group yet bamla rup nama. Agam siem ya lare koke kula nunu. Lemalang mala ija, kapa kuma ba, leader kapa kuma ba yenna. Nunu. Agam nunu ije example ngome indon ke hip katlaka. Doi adne DC in takakam ba, doi adne ba CM in takakam ba, Kiren Rijiju in takakam ba, doi ad nunu ekta leader bik mai nunu pigar do den laka. Ngo kenlo jasi kento ne, kento ne mengkela. Beli kabali beta ahem mana kaju kento aba bi ila jigo morik laju amla. Kento unye kenlo ila le kabali bolka. Bolo mur maya kadem, tapo nyi kadem gongange, le kabali ang gongke, basrang gongke. District am gokdo kenlo hina, Doli lolen, Karsen lolen. Ngunu bol ila kenlo aiba namok aku to bamsi morik to lenam. Ija ina higi mayago iya ngunu alo beta higi monam lagabe. Pobin Padu higi dudu. Aji go po ange terem jim kam hok aji aj tokam. Ina nun kaka mana Pobin Padu ne tamum gella. Hok at kena. Hina pera jisa. Abbe murkor do jila jo mugam. Mu akine ija him bedak kaje. Kenlo ingo bolo. Pobin Padu gat ga bokor ba motke. Apna potu am tuli le langun katem to bolo. Pobin Padu ga ij bekam. Haggai nani. Him sin hoksi kento ngunyu khat kat nake. Kento ngunye higim Pobin de ji bolo. Alde do mu eight peke soto do ketol ke nyig mo ito mu moduna. Agam nguntorok ingkunam ba kange kula. Te TTC te hogo jibum bolo. Ngunu badanen de do. Police ko mo gela meeting ko DC office tolo gela. Yesen chairman ilu mato sin. Doi ado ne no mayom DC mulu party doi ad no mayom him yesin pasla lama ali ngo iye Hindi adga kuch pane ke liye kuch khona padta hai. Ngo badam alba pade kuyom ngo muji do ngo hendo. Tanga beli ngo muji do ngo hendo. Yumpa taipo dia ngo muji do ngo hendo. Ba takun kaku ngo muji do hendo. Hendwe si bunung muji bosta yom ngun bada pat mado. Agla disila dison la dola. Hi Pobin Padu jila jukam itu. Hulo Pobin Padu hina nyingmala yo dombo pramen laka. Aksi ngunu aga muji krong idu nana. Againa muki mokina yeki dukina. Yiyem ngunu ija hi ngok speaker kata development em abem menge. Agam tu agam sini abem ngo mema mengam tama. Aga muk aralo. Ngo sin minister ikana ngok lo biar poi po sakama ton. MLA le sin kaya matna. Ngo MLA hari nama MLA de ne ne. Ikela ok aralo sin. Iyap government laka. Ija te tena alo te. Kakana gitu nengka. Te ngunu medical em alba bob kun mengka. Motu nengka. Oka ngunu hibadam alba motu nengka. Ngunu abu tok development stadium alba motu nengka. Oka ngunu kijga te Sipu village em ngunu ija te hima lo moiso ma Pobin Padu party. Ngunu mun mem. Ngunu abu ga common mun mem isbolo ma ba. Aga biat go jila do. Aga dodu ragon lo. Yenne dintek go yumdak ba jila do ba. Yenne hopa go yat go jila do ba. Yenne opo, maya ko Podu go jila lat ba. Buluk yego dugo higi. Albe idak bolo. Egang kala juke. Ikata duna. Ikata duna. Nyingogo mego iduna. Him ipu mala juke. Ngunu company pa leke niyom. Ngunu mego leke niyom. Ngunu yuyu takula dola, hoso dukla dola. Ngunu him megabla do, biaya ngunu biatatna. Nunna mennaka. Einom se mennaka, burunom se mennaka. Logumnom se mennaka. Har mabeka. Nun har dolua. Ngo, nun har ma miyop sing ngoi ja nun har me menjie. Higi majba alie National Party ede. I ngom adek go mun party ede. A ngom mun party ede. Union party rek nam losin membuhin party ede. Ho school kulitan ma bortem kegin party ede. Legi loka hi bun bumi hi geng na party e. Politics lo bilu ko ikang o jamen tu. Ija nunuk inyap inyap dangmo go inyap namem. Kud ga inyap namem. Yom to ga inyap namem. Pen inyap ga la ija ngunu. Upor party support la jin pan. Ido bi nul har yom ngunu to ngunu. Kombo Tadin dego panya pa kantolo ngom dirbe to ngunu ako rikin go MLA mi. Nun har ma yom ngunu to liji. Agna ngoka nun nam helga mel pa mud nam ma il pa ikaduna im laiken. Loken lo rikam pagdola rugela amiya to hikka ko. Pano wala rikam iyom la pe yam gate ko. Rikam yam gatu bitle. Hobo nyi ngo ko yat ko itu ba. Amin ma ngo nunam elo mendang nahi warming up kai bitla pa. Alo ta ngo du gila. Nyiken lo len retire DC du gila. Ogo hi mo kilo iken lo nen duku. Henggo lo len du gila, pagda du gila. Higi ngunu ge kroke, ajigo ye madu mana, ngunu ke hi akan go kado. Agem sing ngo kebab meis lap mudo. Ngunem duku miga akeng ujukam. Hoka alo toko ijigo ajigo. Manyi kenyi yeleng na ngunu ko angak go kado. Agem sing ngo meis lap muduna. Ngunuk pelem tik lap ka nun tikit lak. Ngokka gina. Nun kam tikit laka ngunu kam ngunuk are lagam. Nun imuriom da ngunu agamenam kama ngunu ladai kude. Nun nam nyi gola kata kela alaka yo ngunu ladai kude. Kombo Tadin oka ngo ba ta ma dego panya pak ma ngom dirbe ya ngunu. Oka ta pusi do ke pinda em nuna ngunu lare iku. Nuna ngunu abe atna buta. Sari pa sadar ngunu abi atna ka. Alba du tlaka. Aliyam nuna tolik tatna ka. O, higi abu agong kan temen tuma nuna ngok speaker le mengang ke ba ngok ke hiloga alo higi warming up ko. Maj ba aldo, albe ila juka, oka adena hogo, lekuda ngunuk MLA ne ngunu. MLA be mobilize ka, bem da ngunu montri em da, meyake magap, mayake CM ga, muluk mo pakul pa, ngunuk kama, mugam MLA mo dola bolo, government bol jilik bolo, montri in ma mug ke kul pa, bin ma, ngun bumi ne kata, nariba ju, dula ju kamla, ngo mula ngo kak ma hokola tangna, thank you.